Bab sifati solat. Babu sifati solati. Ini bab pada menyatakan sifat sembahyang. Artinya tata cara sembahyang ataupun kaifiat sembahyang. Nyo penting tak? Karena nyo kaitan membab sembahyang. Bahkan tak pegah penting tak? Karena sembahyangnya atas urau-urau dia bubu. Karena tidak terlepas satu hari 5 kali 17 rakaat. 17 buah rakaat. Ya, mamnya urau Jumat. Jika muagam 15. Nah tambah rukun khutbah 2 buah tu. Tapi saban ji 17 ji. Tambah 2 rukun khutbah. Jadi sifat sembahyangnya gimana pegah? Bermula kaifiat sembahyang itu mengandung ia atas fardu dan sunat. Jadi dalam sembahyang mesti itu pun ada 2. Na fardu, na sunat. Na fardu, na sunat. Maka yang fardu itu jika masuk ia dalam akikah sembahyang dinamai ia rukun. Yang fardunya ditamang dalam kategori solat maka dinamakan dengan rukun. Dan jika ia di luar hakikat sembahyang maka dinamai ia syarat. Menyejih berada di luar solat maka kepunan syarat. Syarat sembahyangnya hidup di luar sembahyang walaupun mesti berkekalan dia sampai di sembahyang. Lagi tutup aurat, berwudu, menghadap kiblatnya mesti sebelum solat. Karenanya syarat solat. Maya rukun dalam sembahyang. Lagi berdiri betul, niat, takbiratul ihram, rukuk, sujud, yang geken rukun. Pengertiannya hampir saban. Syarat dengan rukun. Makna rukun, ma yatawaqqafu alaihi sihhatu syai' wa kana juz'an minhu. Jadi yang geken rukun adalah sesuatu yang terhenti sahji dengan sesuatunya dan dia termasuk di dalamnya. Lagi rukuk sujud. Meyahana rukuk sah sembahyang. Meyahana sujud sah sembahyang. Meyahana takbiratul ihram sah sembahyang. Yang mana kekentek sesuatu yang terhenti sah dia dan dia berada di dalamnya. Menyasyarat ma yatawaqqafu alaihi sihhatu syai' wa laysa minhu. Menyasyarat sesuatu yang terhenti sah sesuatu sih, tapi dia berada di luar solat. Lagi contoh, tutup aurat, berwudu, menghadap kiblatnya mesti dimulai dari luar solat. Janjikan hana dalam sembahyang, walaupun berkekalan di dalam solat. Jadi laginya. Nyan beda syarat dengan rukun. Nyan banjaran. Nyan syarat dengan rukun. Meyahana tatup aurat sah sembahyang. Meyahana menghadap kiblat sah sembahyang. Meyahana tamudu sah sembahyang. Hana. Yang beda syarat dengan rukun. Maya pengertian ji saban-saban erat terhenti sah sesuatu. Meyahana ji hana sah katanya. Cuman maya rukun berada di dalamnya, maya syarat berada di luarnya. Ya, benar. Kemudian dan yang sunat itu jika dijabar ia dengan sujud sahwi. Kemudian sunat na 2. Na sunat nya tekedi tua dan tak sengaja mesti tergantung dengan sujud sahwi. Itu dinamai dengan abad, dengan sunat abad. Dan jika tiada dijabar ia dengan sujud sahwi maka dinamai ia hay'ah. Maka itulah daripada yang demikian itu bahwasanya perbuatan sembahyang itu 4 perkaranya kabeh. Jadi menyesunatnya berhubungan dengan sunat taganto dengan sujud sawi maka geken dengan mana boleh dengan sunat abad. Moya terkedi tak sengaja tinggal ataupun tua sunatnya hana sunat taganto dengan sujud sawi geken dengan sunat hay'ah. Jadi 2 buah sunat lah sembahyang. Sunat abad dengan sunat hay'ah. Maya sunat abad, sunat seandainya lupa dan sengaja ditinggalkan, sunat diganti dengan sujud sahwi. Seperti duduk tasyahud awal, baca tasyahud awal, baca selawat baca tasyahud awal, kunut subuh, baca kunut subuh. Nyan adalah sunat abad. Jika lupa ataupun disengaja tinggal, sunat diganti dengan sujud sahwi.
Yang kedua sunat di mana sengaja tidak sengaja hana sunat akan tong dengan tujuh tawi. Hana giyu kan tong dengan tujuh tawi cho sunat hai na limang belah boh sunat hai limang belah boh. Tu sunat hai limang belah boh. Yang pertama tagrak jarau wate tata kebi. Allahu akbar wate taruku Allahu akbar wate sami Allah liman hamidah tagrak jarau nyan gekeun sunat hai'ah yang pun. Yang kedua sunat hai'ah adalah wate legitanyo yaitu ta baca apa? Doa iftitah. Yang doa iftitah sunat hai'ah sih. Doa iftitah sunat hai'ah. Kemudian baca a'udzubillah segolam ta baca bismillah nyan sunat hai'ah kan. Nampak kan? Ya. Aliyalam ta pekeun takbir wate ruku. Takbir wate ruku, wate sujud, nyan adalah sunat hai'ah. Kemudian keun sami Allah liman hamidah, nyan sunat hai'ah. Yang keenam baca amin, nyan sunat hai'ah. Kemudian baca ayat baca, nyan sunat hai'ah. Kemudian baca zikir bak ruku, sunat hai'ah. Baca zikir bak sujud, nyan sunat hai'ah sih. Ya, belum. Yang selanjutnya sunat hai'ah lom adalah punan nyan taduk bak tasyahud awal ataupun tasyahud akhir dengan peduk jarau tepa dan tikrek jaraunya tak lepaskan untuk tak tunjuk asyhadu alla ilaha illallah. Ya tak isyarah hotel tak kena asyhadu alla ilaha illallah. Nah asyhadu alla ilaha tak tunjuk. Nyan sunat. Kemudian duk tawaruk bak duk tasyahud akhir nyan pun sunat sunat hai'ah juga. Jadi limang belah macam sunat hai'ah. Yang kena termasuk sami Allah liman hamidah nyampi sunat sunat. Salim yang kedua sunat selawat atas keluarga yang sunat hai'ah. Nampak? Ya, yang kena yang tak baca sunat hai'ah yang cik. Cuma bila terkedi tua ataupun sengaja tertinggalkan sunat akan tongan sujud sawi. Ana sunat. Kedua, kedua. Ke haid tak pubuk, ke haid. Yalah ya. Masalah hantar iaitu hanala pahala je lain. Karena itanya dia sengaja tertinggalkan sunat hai'ahnya, nyan kurang pahala hantar. Ya, jadi pahala ni hana sempurna. Tergebi pahala sembahyang enggak sempurna ada pahala. Apakah habis mandi kubur. Bagi fard rukun, kemudian syarat rukun, kemudian polam sunat abad, kemudian sunat hai'ah mandum goi kubur. Maka kita merumpak pahala sembahyang berbiraya. Kita yang najib menurutnya. Menurut yang merumpak tu. Ya, doa titah nak baca. Agar urang dari imam tarawih lah tu mana baca. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin. Amin. Beres tak imam malam ni. 10 minit ka beres. Ataupun dia tengok haji ka beres. Nyam yang hana baca doa iftitah je. Tapi mana? Baik salah anda, baik berudang ke dengku lain. Ya, lo nalung dari umum sih orang. Baik pergi yang lo nalung baca doa iftitah, nalung baca. Long ganto dengan zikir yang lain. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kajut. Ganto doa iftitah. Jadi betul berudang ke gak berani. Lo yang ana baca yang doa iftitah mungkin terus lagi kan. Hana baca doa iftitah tapi kagak ganto dengan zikir yang lain. Hukum ji kaum ada. Jelas Ya, sebab tu sembahyang tarawih pulang nak sembahyang tasbih liunyan. Jadi agak lama bacut, agak mengupu cepat bacut, geganto tu pun geganto doa iftitah dengan zikir yang lain. Boleh hukumnya. Ya, dan pahala tetap merupok. Ya, nampak kan? Yang baik langsung Allahu akbar sambung dengan bismillah aja, nya berarti hana sapu kan. Allahu akbar gein nasihat. Baca zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kasih. Tajid nyan sebagai genanta doa iftitah. Nyan je yang miam karak-karak rona. Miam karak-karak baju gantong nyan je betul. Baik. Yang ke hana gerak mandu. Ya, kena iftitah kan wajah tu habis. Ya, jadi buta baca gantong dengan zikir yang lain. Ya haid tak apa? Haid tak baca doa iftitah. Jadi laganya. Makanya tanya kan semakin ilmu semakin mudah dalam ibadat. Kan semakin susah. Yang semakin susah hana ilmu. Bahkan waktu publik juga minta komen tu mengangkan. Rai kang tanya tak ya apa ba. Ngan tengku je.
yang na ci ya caci tengku tapi ya caci ulama cacinya caci je yang ke yang boleh tu ah dia caci piti anam tak pi yang jikalanya urang yang caci ulama urang yang pegah-pegahnya pegah je yang jikalan piti anam tak pi nanti kau ya rampan tepu rumahnya urung Tuhannya kamu ada ini dah bagian media putar piti pikiran anak bahan tepu dah mam nang kerau mana na TikTok orang don nah ladum yang ada yang tua nasi yang ikut TikTok ini yang begitu don mudah-mudah mantap buat karena medianya ji lagi sikin keban sikin punya taku mano merompok bala tacok sikin tak si mano merompok bala apa na merompok karena nyambut ibadat tacok sikin tacok gop nyampu dosa lah kata cok gop menanci medianya tak pakai bak tempat yang gat merompok pahala yang media tak pakai untuk caci gom untuk ternak gom untuk pugotnya je macam-macam tu ya goyang-goyang ini tebar-tebar pesona ini ya hukumnya haram itulah jadi tergantung jadi medianya tergantung orang pakai dapat lagi sikit tak pakai yang gat merompok pahala tak pakai yang bro dapat dosa malah lebih agak lagi orang dah pakai tepu je cik pakai tepu tapi jaga apa-apa bentuk TikTok hang pakai tapi ke urang lingkar nak keun lagi hadis benar ke urang sampai nak keun nak carut nak pegahnya pegah je nak ribah ke je nyampi kon jadi oleh karenanya sama-sama dikon berarti urang media buruk tak kon bahkan kadang-kadang urang yang media semakin semakin saleh urang yang dari barokan hana gedepu sapu la ra'du mereduk dan gedepu jino dengan media kala gedepu kena urang hana tempat gebun tu lagi urang Mekat kerja beut mah urang Mekat tapi pula Mekat di luar negara Mekat di Malaysia juga kerja di tempat yang lain hana merompok kena jadi dengan laginya alhamdulillah maka long pegah penuh sesuai ho gedanyo pakai ho tergantung dia pakai tak pakai yang kebaikan dapat pahala tak pakai yang keburukan dapat dosa mana ni jim kah nya ke mana kah jino tak kalah bajuti maka nyatalah daripada yang demikian itu bahwasanya perbuatan sembahyang itu 4 perkara jadi cok kesimpulan dalam solat itu naput macam yang pertama rukun yang kedua syarat, yang kelima sunat abad, yang keempat sunat hayah. Syarat ngan rukun ada yang hanjithan la budda men ke tidak boleh tidak. Moyo tegedi hana sah sembahyang. Nya syarat ngan rukun. Mam beda syarat di luar sembahyang, moyo rukun dalam sembahyang. Kemudian sunat abad. Ya, yang dalam sembahyang je. Kemudian yang keempat sunat hayah. Jadi dalam solat katanya tidak terlepas daripada 4 kategori. Nah rukun, nah syarat, nah sunat abad, nah sunat hayat. Nya menancara. Maka jino tak kalan. Dah hentu yang je ke rukun, dah yang je ke syarat, dah yang je ke sunat abad, dah yang je ke sunat hayat. Baik katanya umur ka 6 umur ka 70 tahun apa merukun sembahyang kalau jelas nyang ka gurah tu lah. Ya kan? Maka mam yang tanya tabut tapi aja cinta tanya kadang ka kurang ingatan tu. Kau ya saya nabut tanya tak jabut tapi. Nabut pak yang na tanya dia tapi ya mono ilmu. Tuan tua-tua ingat yang ka pemaah. Daleh ni penyakit ilmu. Pegang dia afatul ilmi nisyanun. Penyakit ilmu tua. Mu yang hana tua kamale mendur. Yang ke bak tua. Lu tabut kali tu hana macam orang tua ni kamu pergi menanci kamu bagurai lain. Kamu bagurai nah yang tua, nah yang hana. Mu yang hana tua kabe male mendur. Kalau gaya mu siapa yang mendur? Kena. Jadi oleh karenanya dia tanya tugas katanya wajib beut. Wajib wajib. Yang jid berarti Allah ada. Yang gepejut alhamdulillah. Yang hana je bukannya murno ni. Tapi mustahil sang. Hana mungkin dia tanya tati murno hana gebiji. Ya kan? Ya, jadilah kayaknya. Paling gurih untuk si urut tinggal 2 boh. Si urut 2 boh, maka pada urut aja han tinggal. Ya kan? Mungkin kan? Ya, miakan itu
Nya kon dai kena. Nya yan hom tu. Tapi mia katanya tatim dengar-dengar insya-Allah siura dua boh tarumpok ilmu itu. Ya, mana. Dah. Kemudian yang keselanjutnya katanya bermula segala rukun sembahyang yang telah disebutkan, yang disunatkan oleh Imam Nawawi di dalam kitab Minhaj 13 perkara. Jadi dalam kitab Minhaj rukun sembahyang nah hebdah buah perkara. Dengan menjadikan tumak ninah pada segala tempatnya yang 4 itu sifat yang mengikut ia bagi rukun, bukan rukun. Jadi hanaruh rukun tumak ninah. Tumak ninahnya berhenti sebentar geperuh dalam yaitu syarat rukuk, sujud, iktidal dan du antara dua sujud. Jadi hana gebila-bila mekleh. Nah, jadi tumak ninah geperuh kebagai syarat rukuk, syarat iktidal, syarat sujud, syarat du antara dua sujud. Maka jijit rukun sembahyang hebdah apa? Maka kena bahirin tu, kena dengar tu, nak rukun sembahyang yang pegah hebdah. Nak pegah put belah, nak pegah 7 belah, nak pegah 8 belah yang bahirin. Ya, mia urang nabut ana hirin le. Ma mia kita hantar dah dengar pukah kalau enggo. Itengku je hebdah ke? Punya tengkunya put belahnya ana betul tengkunya yang ana jelas. Itanya baik mana? Baik saya kata dengar tak lain kata pegah go ana jelas. Pucit leblahnya cara petanggungnya hana ruh tumak nina. Oh kan? Yang pegah put belah ruh tumak nina tabah. Tabah tok ke pegah. Yang pegah 17 ruh tumak nina bak put bawah tempat. Bak ruku, bak sujud, bak du antara dua sujud dan bak iktidal. Jadi put bawah tempat. Jadi jumlah je 11 tambah put je ke 17. Mana yang pegah 18? Ya, yang nak khilaf pendapat iaitu tanit keluar solat. Nit waktu tasalim tak terbit daripada sembahyang. Yang nak khilaf. Jelas kan? Masalah kita mana tak ada maknya tu. Pokoknya 17 yang nak pun. Ini again cara petanggung. Yang 11 betul, tumak ninah dijadikan syarat untuk rukuk, iktidal, sujud dan du antara sujud. Yang pegah put belah pi betul, karena kita mah tumak ninah sabote, bak put bawah tempat hana pegah beda-beda tempat. Yang pegah 17 pi betul karena gepu beda-beda tempat. Nah, cok kesimpulan, mana betul? Yang hana betul, hotel tanya dengar hantar tembut. Kalau tak pegah tengku je salah ke, pegah pengat tengku je. Antam tak dengar dari zaman. Tanya dari zaman kata dengar belah apa? Yang kata tengku baru yang hana betulnya. Ya, padahal kan. Dia tanya buah sit. Ya, buah tak dengar-dengar ilmu bab gurau tu. Ya, gambar kan? Nah, insya-Allah laganya cara tak petanggung ni supaya katanya baik hirin tu waktu nak pegah rukun sembahyang put belah yang kamu kaikap jula ulai. Oh gambarannya lagi put belah tu. Miai pegah belah oh gambarannya lagi nya. Oh miai pegah 17 apa? Oh berarti geperuh tempat tumak ninah bamput bawah. Jelas kan? Yang kena ke? Kah? Kemudian ketahui olehmu. Okey, galam Rukun yang pertama Ya, rukun yang pertama jikalan. Rukun solat yang pertama iaitu niat. Nit. Benar nit. Nit lah mati. Kasat memperbuat sembahyang dengan hati, maka tiada memadai ia mengata dengan lidah seperti lalai hati, serta lalai hati je. Menyatakan ulun sembahyang fardu zuhur perakaan lui keimung karena Allah Taala, menghadap kiblat karena Allah Taala contoh. Tapi hati dia hana terbayang katanya, maka hukumnya hana sah solat karena hana sah niat. Dan tiada memberi mudarat mengata dengan lidah dengan menyalahi barang yang di dalam hati. Musuh waktu tak dengan lidah, ulun sembahyang fardu asar perakaan ikut imam menghadap kiblat karena Allah. Tapi sembahyang dia dalam hati dia leho, posisi tengah sembahyang leho. Tak dengan lidah asar. Dalam hati dia sembahyang leho dan posisi jenak tengah sembahyang leho, nyan hana masalah, tetap sah. Yang ketinjau hati kan tinjau lidah. Cuman tujuan tak ucapkan dengan lidah supaya mangat membantu hati waktu tani, maka ke nilai silape. Tak ke nilai ulun sembahyang fardu luhu perakaan menghadap kiblat lo ikut imam karena Allah. Allahu akbar, nyan lam Allahu akbar atau bunuh but bayang. Butu bayang sekilas. Nah, kasat tak anak tak ini.
Jadi tujuan ji keun buno untuk mengai bantu ate danyo mangapah hote tani. Jadi laganya. Yang kemudian yang nit hukum ji rukun yang. Ya, hukumnya hana nit, hana sah nih, hana sah solat. Ya, dan maka tiada madai ia mengatakan lidah serta kali. Ya, demikianlah dari dalam hati memperbuat sembahyang zuhur, maka tergelincir lidahnya kepada menyebutkan yang lain seperti asar. Nah, yang penting tinjau hati. Ketahui olehmu bahwasanya sembahyang itu 3 perkara. Dalam sembahyang yang pertama fardu, yang kedua salat itu ada 3. Ada salat fardu, ada salat sunat yang berwaktu, yang bersebab, yang ketiga sembahyang sunat mutlak. Jadi sembahyang tanya bagi leh. Sembahyang bagi leh. Nah sembahyang fardu. Yang kedua, nah sembahyang sunat yang berwaktu dan mempunyai sebab. Yang berwaktu lagi raya haji, raya pos. Ya, yang sembahyang berwaktu. Lagi tarawih loh. Alian lam sembahyang sebab. Sebab pun lagi contoh gerhana. Nah, gerhana matahari, sembahyang istisqa, minta hujan, belum. Ya, dan lain-lain. Kah? Ya. Yang kelima sembahyang sunat mutlak. Hana kait-kait tepu ji, secara mutlak tau. Ulang sembahyang karena Allah kaji. Hana takkan sunatnya, hana takkan sunat ji. Yang keun sembahyang sunat mutlak. Jadi nak heboh sembahyang fardu, sembahyang sunat yang berwaktu dan bersebab. Yang kelima sembahyang sunat mutlak. Ya, menang. Adapun sembahyang fardu, tak jikalan bak sembahyang fardu boleh. Jika ada ia fardu nazar, tekedi nazar fardu, makna nazar tam kaoi. Ya Allah ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, ya tekedi pulih penyakit anak longnya. Wajib atuh long sembahyang 2 rakaat. Nya wajib nya tekedi pulih. Yang gekeun sembahyang sunat nazar. Ya, mau mau yang kena nyan kah nyan sunat nazar apa kan sembahyang fardu nazar ataupun fardu kifayah sekalipun dah fardu kifayah lagi contoh sembahyang mayit maka wajib di dalam takbirnya 3 perkara nyan wajib heboh perkara wajib. Sembahyang perle walaupun sembahyang nazar sekalipun sembahyang tamkaoi. Kemudian sembahyang fardu kifayah lagi sembahyang mayit benar macam dalam nit. Yang pertama kasat perbuatan solat artinya menyengaja memperbuatkan sembahyang supaya beda perbuatan sembahyang daripada segala perbuatan yang lain. Ulun sembahyang yang benar terkasat amat tengok ulun sembahyang. Maka tiada madai menghadirkan sembahyang di dalam hati serta lalai hati daripada kasat memperbuat dia hana umada mestilah mati ni hana terbayang oleh bubuk sembahyang hukumnya hana umada. Jelas kan? Bermula-mula daripada sembahyang yang diniatkan memperbuat dia yaitu barang yang lain daripada niat karena maklum bahwasanya sembahyang itu ibarat daripada perhimpunan segala rukun yang 13 dan bahwasanya niat memperbuat sembahyang itu satu rukun daripada segala rukun yang 13. Maka lazim daripadanya itu bahwasanya murid daripada sembahyang yang diniatkan memperbuat dia itu barang yang lain daripada niat berhimpun segala rukunnya yang 12. Karena bahwasanya niat tiada diniatkan ia. Jadi kontaya nit itu rukun hedah. Kan yang maksud juga. Wajib guna kasatnya untuk pubut sembahyangnya. Nah, Allahu Akbar nya lah mati ni guna kasat untuk pubut sembahyang, ulun sembahyang mati punya tengok. Hebat emoh tu. Ya, hai pun emoh teman. Ya, ke lagi. Nyanyian menyat sembahyang fardu baik fardu sembahyang 5 waktu ataupun fardu nazar gara-gara tamkaoi ataupun gara-gara bukan fardu kifayah sembahyang mayit. Yang wajib ke ni ulun sembahyang ni. Yang kedua meniatkan fardiyah benar tani fardu. Seperti dikasatkan dengan hati yang memperbuat sembahyang fardu supaya berbeza dengan sembahyang sunat. Dan demikian lagi meniatkan fardu pada sembahyang mu'adah dan pada sembahyang kanak-kanak pada kaul yang muktamad. Karena yang demikian itu hakikatnya pada asal dan jatuh keduanya itu sunat sekalipun dan lagi karena wajib berdiri pada kedua sembahyang itu dengan tiada khilaf. Yang kedua benar tanit fardu.
nya keung tanya perle. Nya tanya urang ino daerahnya perle ke. Ulun semayang fardu nya bet dua. Bet nak keun tu mana na urang ni mana. Ulun semayang maghrib 2 rakaat lekoi imam hadap kiblat karena Allah hanasah. Maka hanasah karena hana tak cekat fardu dah pun perle. Payah tatama ulun semayang perle. Ulun semayang fardu, asar, maghrib, isya, subuh sudah. Moyo tanit le teng ulun semayang maghrib, ulun semayang leho, ulun semayang asar, ba ujungnya hana takkan fardu karena Allah, maka katanya termasuk golongan tapubut syarat niat. Syarat niat mesti ada iaitu ta'rat. Makna ta'rat tak cekat perle, tak cekat fardu. Ya, kiban. Nah. Kebuktina ilung athai tro hanak mit baru hidayah lung yang sampai lung teh lung. Kinit lah tegala. Ni sembahyang. Wate jinit yang ke lagi pun. Nah, hati-hati. Berarti du manak mit lagi yang boleh jadi cipai dengar. Dengar mungkin baru si, ada urung si je kadang lagi han si. Dapat? Nah, ini kiban sembahyang murid ulun sembahyang murid 2 rakaat madhab kiblat kaimu karena Allah. Hanai kem fardu. Hanai cekak perle. Makanya kira hana sah solat fardu. Ya, wak hana takkan perle ataupun wak hana takkan fardu. Perle je, fardu je. Kena pegahnya wajib. Masalah hana takkan 2 rakaat, hana takkan menghadap kiblat, hana takkan karena Allah Taala, nya hana modaleh karenanya atas sunat. Apa kan? Adalah hana sah sembahyang, hana takkan perle ataupun hana takkan fardu. Ya, mana? Ada dia. Ya, ilmu saya kat terus nak mi yang baru-baru nya tapi ilmu tu. Sini lah tu. Memang bot deh. Nah betul? Sebabnya ada ulang-ulang tapi. Nah, cara wudu, hanya cara sembahyang. Ya, makanya penting tak. Ya, bet apa kita nyo kiban-kiban tu. Ya. Kada sembahyang kada 20 tahun apa rupanya nasah nit mentang nasah gimana cara yang lain-lain kabar ya insyaallah tanya bu sabi-sabi betatim dengar di asaina subut asaina pencerahan dari gure-gure tak dengar laju ya ma tak tak go ya kada tak belin dengar iron dengar liru lain apa yang lain je tak tak ya bagian pajubu je tak tapi pajubu gola mata malam Jumaat lah tak cit nana gola lain lagu mi ilmu ada tak bahasa sembahyang tapi ai dah dengar bahasa sembahyang tapi dengkunya yang kian giliran makanan hanapu dia ada tak giliran ataje hanapu tak giliran ilmu ka tak ya mami kampung beli cari tahu ulang lain ya kampung beli yang kena nya pentingnya dan benar cekap fardu bak semayang nazar yang lihat kejadian dalam kampung urang kampung wate gemeka oh ya Allah ya Rabbi tekedi long lewat PNE wajib patulung long yak semayang sunat 2 rakaat pada masjid bulan masjid raya contoh ji pada haji tak pergilah bak masjid hina kampung ana masalah tekedi ka kerja gede masjid raya nyan wate ke semayang ke bangunin ulun semayang sunat 2 rakaat karena Allah hanasah semayangnya. Walaupun bunuh nenek sunat, ulun semayang sunat wajib atau ulun semayang sunat. Oh wajib kan? Wajib ulun semayang 2 rakaat. Lazim atau ulun semayang 2 rakaat. Nyan nazar ni waten ya peglah henteu semayang wajib keun perle. Wajib keun fardu. Nya hana ni keun perle ataupun fardu, nyan hanasah semayang ka oinya. Nyo leutha kejadian lang kampung wate gepeglah semayang ka oi dalam keadaan hana genit fardu hana genit perle. Gini ya yang payah peglah kelai gola men ulun semayang 2 rakaat karena Allah ulun semayang sunat nazar 2 rakaat karena gola karena yang namanya salat nazar salat wajib karena kata wajib. Jadi wajib maka wate tanit getanya benatakeun fardu ataupun perle. Nyo yang kebanyakan terjadi dalam kampung karab umum ji hana gekeun fardu. Bukti na padi-padi bawah tempat long ya tumbut wate long teh telung teh juga citeh ke ban semayang wate semayang ka oi. Yang ke lagi mana? Hana gekeun fardu, hana gekeun perle.
Kebeki goknya sebabkan sembahyang limang bohdai. Padahal nyan kaji ke perle. Wajib kun perle. Ulun sembahyang perle nazar 2 rakaat karena Allah pun ataupun ulun sembahyang fardu nazar 2 rakaat karena Allah Taala. Jadi lagi guna cekap fardu. Muyahana hana sah. Yang kena. Dan yang kelima ta'yin. Ta'yin menentukan waktu seperti subuh umpamanya. Seperti dikasatnya dengan hatinya memperbuat sembahyang fardu subuh supaya berbeza ia daripada yang lain seperti zuhur, maka tiada madai pada ta'yin itu meniatkan sembahyang waktu seperti kasatnya memperbuat sembahyang fardu ini. Dan jika ada sembahyang itu fardu Jumat, maka wajib pula di dalam takbirnya serta yang 3 perkara itu berniat mengikut imam jika ada ia makmum ataupun berniat jadi imam jika ada ia imam. Yang terakhir benar dalam niat itu 3 benar kasat kalih ulun sembahyang ta'rat perle ataupun fardu ta'yin dapat tetel lehu asal maghrib isya subuh. Ya, ulun sembahyang fardu subuh kasih. Ulun sembahyang perle lehu kasih. Nyan mudah kan? Ke le tak kai? Nyai le untuk nak ukur lom. Ya kan? Nyai le di. Nyai nak tak kai? Menyebab Jumat nya ura-ura agam nak dengar buka kena. Ya agam nak dengar buka tiap atuk ya Jumat nyan tamah tawatuk wajib. Akan le mentang ulun sembahyang fardu Jumat nak tamah tawatuk. Pada masa waktu menyertai makmum makmuman lillahi taala long ke imam karena Allah ataupun tatamah menyertai imam imaman lillahi taala. Ya, jadi menyertai imam wajib nit imam, menyertai makmum wajib nit makmum. Nyan dalam solat Jumat. Itu kan. Sebab yang hana tani ke imam hana sah sembahyang. Menyertai makmum hana geni makmum hana sah sembahyang karena syarat solat Jumat berjamaah. Mia sembahyang leho je sira-sira. Oh kan? Sembahyang maghrib je sira-sira. Maka mia hana tanit. Kita hana tai ke imam hana masalah, tak ada sembahyang tira ju. Alhamdulillah. Tapi punya Jumaat wajib ikut imam. Anjir sembahyang tira. Ya, yang berbeza itu. Kah? Ya benar. Nya mia tergedi sembahyang Jumaat karena posisi Jumaat adalah